Shalom, bagiken kami sekali nari kata Dibata i bas 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32. Pendahin kalak Lewi si deban. I bas kesusuren Isar nari Kenanaya ras anakna si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi, muneken surat-surat ras mberesken perkara bangsa Israel. I bas kesusuren Hebron nari, e me Hasabia ras 1.700 kalak keluarga, kerina kalak si beluh, itamaken jadi kepala administrasi agama ras perkara-perkara rakyat i Israel arah barat Lau Jordan. Jeria e me pemimpin kesusuren Hebron. I bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penyelidiken kerna kesusuren Hebron enda. Ijumpai maka lit tentara-tentara si terberita i bas keluarga enda si tading i Jaser i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari, jenari tamakenna kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rakyat i Israel arah timur Lau Jordan, e me daerah Ruben, Gad ras Manase Timur. Terjeng jenda. Temata ndahiken dahin pelayanan. Adina sinan ku bas kegeluhen bangsa Israel, i bas pemimpinan Raja Daud sebagai raja, ia memberi perhatian ku bas kegeluhen keagamaan kiniteken bangsa Israel. Sebab kegeluhen kiniteken sekalak jelma pasti mempengaruhi uga cara geluhna i tengah-tengah bangsa ras negara, uga cara geluhna i bas masyarakat, bage pe uga ia banci hadir ikut mendukung kerina program-program pemimpinan si lit i tengah-tengah kegeluhen berbangsa ras bernegara. E maka, adina sinan ku bas kitab Kronika enda, Daud tuhu-tuhu memberikan prioritas perhatian ku bas kegeluhen kiniteken keberagamaan, ku bas kegeluhen ersembah bangsa Israel nandangi Dibata, si enggo milih bangsa enda, bage pe si enggo ncidahken erbage-bage kiniulin ras kuasana man bangsa enda. Enda banci siidah i bas piga-piga hal kegeluhen Raja Daud. Uga ia ersura-sura majekken Rumah Pertoton, i ja amin pe memang labo ia pagi si majekkenca, tapi anakna Salomo, e pagi si mbangun Rumah Pertoton. E maka i bas pasal 26 secara khusus pe siidah uga perhatian Daud nandangi keberadaan Rumah Pertoton bage pe kerina si berkompeten lako ngelai i bas Rumah Pertoton e, gelah alu bage kegeluhen kiniteken bangsa Israel tuhu-tuhu terjaga. Enda banci pe siidah i bas pasal 26 secara khusus enda, i ja ayat 1 seh ngasa ayat 19. Uga i je Raja Daud milih pengawal Rumah Pertoton, penjaga pintu gerbang Rumah Pertoton, guna ngenen njagai kerina kalak si bengket ku Rumah Pertoton e, la mekarus, la gelah enggo, la i bas keadaan si la pantas, sebab Rumah Pertoton e, e me rumah si badia. E maka si peduaken, i bas ayat 20 seh ngasa 28, iangkat Raja Daud i je pengawas perduiten Rumah Pertoton bage pe inventaris peralatan. Gelah alu bage pelaksanaan kebaktian, pelaksanaan peribadahen i tengah-tengah bangsa Israel la kin lit kendalana, kerina banci erdalan alu mehuli. Bage pe secara khusus i bas pengogenta enda, iangkat me kepala-kepala administrasi keagamaan, bage pe si ndungi perkara-perkara keagamaan bangsa Israel. Adina sinan ku bas pengogenta enda, lit ndai ikataken i jenda, maka iangkat i bas kesusuren Isar nari jadi si muniken surat-surat ras mberesken perkara bangsa Israel. Iangkat ka i bas kesusuren Hebron, e me Hasabia ras 1.700 kalak keluarga, guna jadi kepala administrasi agama, bage pe perkara-perkara rakyat Israel i bagian barat Lau Jordan. E maka iangkatna ka i jenda i bas kesusuren Hebron nari ndai ka, e me i bas keluarga Jeria, ras 2.700 kalak kepala keluarga, guna itamaken jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rakyat i Israel arah timur Lau Jordan. Siidah i jenda. Uga luar biasana Daud memberikan perhatian ku bas kegeluhen keberagamaan bangsa Israel. Bage kam i tengah-tengah gerejanta perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas kita hadir i tengah-tengah doni enda, i bas pelayanan si lit i tengah-tengah gerejanta, i bas memenuhi tugas panggilen gerejanta, e me ersaksi, bersekutu bage pe melayani i tengah-tengah doni enda. Kita kerina idilo Dibata lako jadi pelaku-pelaku pelayanan enda. Rusur memang lit i bas kita si ngatakenca la kap dahinku e, ah ma dahin serayan Tuhan. Si perlu sigarisbawahi lebe menyangkut ku bas ndahiken dahin pelayanan, ise kin situhuna si bertanggung jawab kerna dahin pelayanan e? Si bertanggung jawab kerna dahin pelayanan si lit i tengah-tengah gerejanta GBKP enda, e me kita kerina sebagai ngawan ni perpulungen. Kita kerina sebagai anak-anak Dibata si enggo ngaloken kiniulin Dibata arah keselamaten si enggo iberekenNa i bas Kristus Jesus Tuhanta. E maka buang jauh-jauh bahwa saya hadir untuk dilayani, lau. Tapi kita kerina sebagai anak-anak Dibata, sukut e pandita, pertua diaken, pengurus-pengurus, bage pe kerina ngawan ni perpulungen, kita idilo Dibata guna menjadi pelayan-pelayan i bas kegeluhen enda. Kita harusna ersada arih i bas nehken pelayanen si lit i tengah-tengah gerejanta. Kita desken ringring i bas kula ni Kristus. I ja ringring e isusun sue ras tanggung jawabna masing-masing lako majekken kula Kristus i tengah-tengah doni enda. E seharusna jadi prinsipta. E maka ise pe kita bertanggung jawab kerna perdalinen pelayanen gerejanta. Alu bage, lanai lit pemahaman bas kita bahwa saya ini adalah objek pelayanan. Tetapi kita kerina sebagai anak-anak Dibata adalah subjek. Kita me si ndahiken dahin pelayanan nehi sura-sura Dibata. Kita me kerina mendukung pelayanan si lit i tengah-tengah gerejanta. Alu kai? Alu tanggung jawabta sekalak-sekalak. Janah guna kiniraturen i bas pelayanan gerejanta, ipilih me serayan Tuhan, ipilih me pengurus, baik sektor, baik kategorial tingkat runggun, bage pe kategorial tingkat PJJ. E hanya untuk guna kiniraturen, lang kerina me enda kita menjadi pelaku pelayanan. E maka kuga kita? Si pertama lebe, harusnya kita bersiap sebagai anak-anak Tuhan, lako ipake Dibata, ipilih Dibata guna ndahiken dahin pelayanan enda. E maka seh pagi periodisasi enda, kerina kita ersikap mereken dirinta, lako ipake Dibata i tengah-tengah gerejana, lako ngelai ndahiken dahin pelayanan gereja enda. Kita bersiaplah lako mereken dirinta. Olanai min mesera kal siakap ndaramisa kalak si banci ipilih, ipake Dibata guna ndahiken dahin pelayanan. Si peduaken si harus lit i bas kita, nina ndai i jenda, ipilih kerina ia me kalak beluh. Janah Raja Daud melakuken penyelidiken kerna kesusuren Hebron. Ijumpai maka lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga enda. Ertina kai? Daud ngenen potensi si lit i bas ia. Dia tidak menempatkan orang-orang sembarangan lako ngaturken pelayanan si lit i bas kegeluhen bangsa Israel, secara khusus i bas bidang administrasi keagamaan, bage pe perkara-perkara keagamaan bangsa Israel. Itamakenna orang-orang si ahli i je. Itamakenna orang-orang si memang berkompeten i je. E maka enda me si peduaken si harus lit i bas kita. I bas kita ngelakoken pemilihen kepengurusen si lit i tengah-tengah gerejanta, ola min gelah enggo. Si parahna ka dehndu, gelah ola aku ise pe labo dalih. Kita lihat potensinya lah. Sinenlah kengasupenna lako ndahiken dahin pelayanan e. Saja enda labo banci sipatok mati, sue ras talentana, sue ras kengasupenna. Tapi kami ngidah, si paling penting guna ndahiken dahin pelayanan enda adalah keterpanggilan, kemauan diri untuk dipakai oleh Tuhan. Mungkin secara kompeten tidak terlalu berkompetensi lah. Mungkin secara pemeteh, labo mungkin lit pemeteh. La sitik siidah suruh-suruhen Dibata, nabi-nabi i bas padan si ndekah. Baik Yesaya, Yeremia, Nabi Musa. Sanga Dibata ndilo ia, milih ia, nuruh ia, lako ndahiken dahin si iendesken Dibata e, tangtangna nolak ia. Tetapi pada akhirnya mereka mau memberi diri. Nggit ibabai, nggit iajari, lit keteruken ukur, penyerahan total kepada Tuhan. Kuakap e si paling penting. Jangan kita pilih orang-orang yang mungkin saja, ya, tidak punya penyerahan diri kepada Tuhan. Enda si paling berbahaya. Pintar beluh, tetapi tidak punya iman. Pintar beluh, tetapi tidak punya penyerahan diri kepada Tuhan. Tidak punya kerendahan hati. Ya, lang mungkin mati saja. I bas PJJ-nta, i bas kategorial Mamre, Moria, Permata, Saitun. Sidah biasa-biasa saja. Tetapi dia mempunyai ketaatan. Tetapi dia mempunyai kesetiaan. Tetapi dia mempunyai integritas. Dia mau diajar, dia mau belajar. Itu jauh lebih penting daripada orang-orang yang punya kemampuan tetapi tinggi hati dan tidak mau diajar oleh Tuhan. Si peduaken, marilah pilih orang-orang yang memiliki keterpanggilan. Sidah kin pe ia setia, taat, nggit erlajar. Lebih dari cukup akap kami enda. E maka si peteluken. Kesempatan sianggap min maka kunekenca kita erdahin i bas peken anggur Tuhan, baik serayan Tuhan, baik pengurus PJJ, pengurus kategorial, sianggap min e sada kemegahan. Itu adalah sebuah kehormatan yang Tuhan berikan. Engkai? Si pertama lebe, kita ipilih i je erkiteken Dibata si milih kita. Artinya kai? Allah percaya bahwa kita bisa melakukannya. Si peduaken, perpulungen pe tek ngenen kita. E maka sianggaplah enda sada kemegahan. Kemegahan dalam artian apa? Bukan sekedar mengejar jabatan, bukan sekedar mengejar bahwa saya ini seorang pengurus. Lang. Tapi megah siakap erkiteken kai? Ibereken Dibata kesempatan lako banci berkarya i tengah-tengah peken anggurna. Rusur sikataken, pelayanan kan bukan sekedar menjadi pengurus. Melayani kan bukan sekedar menjadi pertua diaken, pendeta. Dari apapun kita bisa melayani, benar. Tetapi ketika kita dipanggil, dipilih oleh Allah melalui jemaat-Nya untuk melayani i bas peken anggur Tuhan, itu adalah kesempatan besar kita berkarya i tengah-tengah ladang pelayanan enda. Iangkatken kami kai nina Paulus i bas 1 Timotius 4 ayat 14 seh 16. Ola sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu asum nabi-nabi ernubuat, dingen asum pertua-pertua nangkuhken kam. Dalankenlah si enda kerina alu tutus gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si niajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sebab i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkenndu me dirindu bage pe kalak si deban si megiken kam. Tangkas i jenda maka kemegahenta labo kemegahen erkiteken kita terpilih, kita pengurus, kita punya jabatan i tengah-tengah gereja enda. Tapi kemegahenta erkiteken la kita nggit nia-niaken pemere e, la kita nggit nia-niaken kesempaten e. Sipakeken periode i bas kita ipilih jadi pengurus e, lako ngelai alu tutus. Seh maka pelayanan si ilakoken kita i bas periodenta e ernanam ku tengah-tengah kegeluhen perpulungen e. Janah tuhu-tuhu pepagi lit si jadi peringet-ingeten si mehuli si tadingken kita i bas pelayanenta. Lang lit kangkak jelma enda i bas periode kepengurusen e nadingken si la mehuli, nadingken persoalen. Kita ola bage. E maka si peduaken, dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Kemajunta ertina kai? Labo sekedar untuk dirita pelayanan si lakoken kita e, tapi kune kenca kita tutus, nggit tetap erlajar memacu diri. I bas nehken pelayanan e, kerina kalak banci ngidah kemajun pelayanan gerejanta i tengah-tengah kegeluhen doni enda. E maka si peteluken, jagalah dirindu ras kai si niajarkenndu. Sekalak si enggo ipercayaken ndahiken dahin pelayanan harus punya integritas. La terjeng cakap, tapi teridah arah kesetianna, ketutusenna. Teridah arah lagu langkahna si erpalas ku bas kata Dibata. Labo bagi kuan-kuan kalak Karo, aku ola nen, si kuban e labo man ikutenken, katangku e ikutkenlah, begikenlah, la dato, la erdalan. Bagi mperidi kuda, kita harusna lebe ku lau e maka kuda e nggit. Kita serayan Tuhan, kita sebagai pengurus, enda menjadi orang terdepan, si jadi usihen nandangi perpulungenta. Ola aru atendu ninta, aru kang ateta nggeluh asang perpulungen e. Uga kak nina perpulungen e banci ngikutken kita. Enda harus lit i bas kita. E maka si peempatken, i bas kita ndahiken dahin pelayanan enda, la lit si ganjang teruken. Labo ganjangen pandita, pertua, diaken asa pengurus PJJ ntah pengurus kategorial. Kita ini adalah satu tim si erdahin secara bersinergi, bekerja sama dan sama-sama kerja. Kemenangan satu orang menjadi kemenangan bersama, kekalahan satu orang menjadi kekalahan bersama. E maka uga kita saling melengkapi, saling menopang. I bas kelebihen temanku e, meriah ukurku. Bagi Daud ndai iselidikina, ternyata ada kelebihen-kelebihen i bas suku-suku tertentu. Kita mohon bas kelebihen temanta e, nembeh ka ateta, i bas kemajuan temanta e, nembeh ka ateta, tutus ate temanta e pe, pandangen ka siakap. Pelebe-lebeken kal si anu ah, ninta. Labo banta si evaluasi lah, tapi kalak e. E maka uga kita menjadi sebuah tim i bas pelayanan enda. Pertua diaken ras pengurus, bagaimana sistem koordinasi, bukan sistem komando kita. Tapi adi hari, labo ganjangen pertua diaken, tapi marilah berkomunikasi. Secara khusus i bas masa COVID-19 enda. Kita pertua diaken serayan Tuhan ras pengurus, mari berkoordinasi. Sipepayo kegeluhen kiniteken perpulungenta. Situasi kecibal perpulungenta sipepayo ras-ras. Ola kita lit si nadingken, si nilah i bas dahin si enggo iendesken Dibata man banta e. E maka si terakhir, ate kami ngatakenca, kune kenca pepagi pengurus PJJ-nta, pengurus kategorialta enggo terpilih, kita sebagai jemaat wajib mendukung mereka. Sitotoken, sidukung. Ola ka jadi si nongkangi je rusur, si ngelawani je rusur, si nggurugani je rusur. Tapi mari sidukung. Ula kin bagi kalak nakih-nakih rusur bas kalak Karo enda, lit temanta nakih-nakih, nakih batang kayu, nceseh das ugur-ugur teruh nari. Harusna lang. Sidukung. Adina sinen ku bas kalak Batak, luar biasa. Gurung e pe tahankenna gelah dedeh teman e, gelah banci ku das teman e. Enca ku das teman e, uga gelah ku das temanku si teruh ndai atena. Kita lang, kalak Karo ngon lalu e. Maka si benekenlah biak-biak si bage bas kegeluhenta mendukung kita sebagai jemaat. Adi enggo nggit temanta, si percayaken temanta, lako mimpin kita, lako ngaturken pelayanan sektorta, pelayanan kategorial si lit i tengah-tengah gerejanta, ya, uga ka kita setia i je. Uga ka kita nggit megiken ia, radu ras mendukung ia, menopang ia i bas pelayanan si enggo ipercayaken Dibata man banta. Alu bage, pelayanan gerejanta ku lebe wari enda banci reh sikapna, banci reh ulina. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu katandu enggo idengkehken, ialoken kami. Kam si masu-masu katandu, kam si pegegehi kami. Gelah alu bage Tuhan katandu e banci ialoken kami, secara khusus kami anak-anakndu si enggo ipilih Kam. Lako ndahiken dahin pelayanan pe, banci tetap tutus setia tanggung jawab kami bas ndahikenca, bage pe seh i bas paksana pepagi periodisasi kepengurusan si lit i tengah-tengah gereja enda pe, kami sebagai anak-anak Tuhan si enggo itebusi Tuhan, bersedia ermeriah ukur kami kerina, lako ipakeken Tuhan jadi perkakas-perkakas Tuhan i tengah-tengah gereja Tuhan. Enda pengarapen kami Tuhan, Kam si nampati kami i bas gelar Tuhan Jesus, reh kami man bandu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan Yesus si masu-masu kita. Bujur.